Matthew sut Kipana Thupha bung 28. Jesu thodoh. Chang 1. Chuin cholngah ni kichaiya, hapta kipat ni masa nikhovah thenthen in Magdalene Mariam le Mariam chomnu chu lhan ve ding chun ahung lhonin ahi. Chang 2. Chule veuvin, ling hahon akihot tan ahi. Ijeh inem itile Pakai vantil vana konin ahung kumlhan, song chu atangdoh in achunga atouvin ahi. Chang 3. Avouso chu kolphet toh abangin, aponsil chu buhbang bangin abangin ahi. Chang 4. Chule amaho kichat chun angah ho akihot akihot un, athia toh abang jingun ahi. Chang 5. Ahin, hiche vantil chun numei ho chu ahin houvin ajah uva, nangho kicha hih un. Ijeh inem itile thingpel a kithat Jesu chu nahol u ahi kahenai. Chang 6. Ama hi koma aum tapoi. Ijeh inem itile aman asei bang chun athoudoh tai. Hung unlang Pakai lupna hung ve tauvin. Chang 7. Chule nangho cheloijun lang aseijuite ho jah a hiche hi gaseijun. Ama athi lah a konin athoudoh tai. Chule veuvin, Galilee gam lama namasang uva achei. Chukoma chun nanghon ama namu dingu ahi gatiuvin. Veuvin, najah uva kaseitai, ati. Chang 8. Chuin amaho kichat toh gomin hapan akipah un, lhanphunga kon chun achedoh loijun, aseijuite henga thulhut ding chun alhaijel tauvin ahi. Chang 9. Chuin veuvin, Jesun amaho chu akimupin ajah uva, damsel un, ati. Hichun amahon aheng ajonun, akeng atuh un chibai aboh tauvin ahi. Chang 10. Hichun Jesun ajah uva, kicha hih un, cheuvin, kasopite jah a gaseijun. Amaho Galilee gam lama cheuhen, chukoma chu amahon eimu dingu ahi, ati. Lhan ngah ho thulhut. 11. Chujouvin amaho acheu chun santrei ding ho abang bang khopi sunga ahungun thusoh umchan jouse chu thempu pipu ho heng ahung lhut un ahi. 12. Chuin amaho upa ho toh akikhomun akihoutoh jouvun, sepai ho chu sum tamtah apeuvin ajah uva, 13. Ka imut lan uvin, aseijuite ahungun agumang tauve, tiuvin. 14. Hiche thu hi gamvaipon ajah a ahile, keihon ama houjol unting, nangho lung-olmosah pouvinge, atiuvin ahi. 15. Hichun amahon sum chu akilah un, ahil bang u chun abol tauvin ahi. Chule hiche thu chu Juda miho lah a akisei son sonin tugeijin aumin ahi. Jesun seijui 11 tha ape. 16. Chujouvin aseijuite 11 chu Galilee gama Jesun atepnau mola chun ache tauvin ahi. 17. Chuin ama amu phatnun chibai aboh un, ahivangin abang bangin agingcha pouvin ahi. 18. Chuin Jesu aheng uva ahungin amaho chu ahouvin ajah uva, vana le leiya thuneina jouse keima eikipeh ahitai. 19. Hiche jeh chun nangho cheuvin, namtina mi jouse seijuiyin gasemun, Apa, Acha, chule Lhagao Theng mina amaho chu baptize gabolun. 20. Chule keiman nangho kapeh thu jouse hi aboncha anit dinguvin gahilun. Chule veuvin, vannoi leiset kichai ni geijin keiman nangho kaumpi jing nauve, ati. Pathen in athutheng iboncha diuvin phatthei eiboh peh tauhen.